Hello, welcome back kuri ase family members khan. Eningla bhal homoi dia karne Isor ke dhanyabad di ase aro kiman manu video sa ase etu khan ke bi Krista salam janai di ase. Aji la video tu ekdam interesting ase. Ami khan laga family members ekjon para question hudise. Etu question tu koile youth khan nimite bishi important, especially. Aro etu question huda manu ke bi thank you koina etu age janai di ase. Aro etu question tu eneka ase. Baptisma naloa agete bia kam kura, galti kam kura tu pap hoi na nohoi koi kena eneka question, bhal question ekta hudise. Etu karne moi etu laga opor te answer dibole ase. Ami ki bujise Bible te sai kena etu he loi kena kobo, etu karne last tak hunibi koina age etu koi di ase. Question tu ami khan hunise, baptisma naloa agete pap kura laga mane bia kam kore, chor kore, nohole misa koi, nohole alag alag eni noha laga kam kura tu koile pap hoi na nohoi, sin hoi na nohoi koi kena eneka question hudi ase. Etu karne ami khan aji tu etu clearly ami khan janibo according to the Bible. Etu Acts chapter 2 verse 38. Tate ekbar sabo, tate Peter para manu khan logote koa laga de. Etu Pentecost laga din thakise, tate manu bishi thaka jaga te Peter para Isor la kotha kuri kuri kena etu time te tai koa laga ase. Apuni khan mon ghurai lobe aro baptisma, Isor laga naam te baptisma lobe na, reward tu apuna khan ke Pavitra Atma, Holy Spirit dibo, eneka koi kena ase. To etu mane ami khan janibole pari ase, baptis nadoi na thakise na manu khan na, pap bishi thakise, mane mon ghurai lobe, mane pap te nathakibi aro mon change hobi aro baptisma lobi Isor laga naam te, eneka koa tu mane tahan baptisma naloi na thakise, hoile bi tahan la pap bishi thakise. To tate ami khan janibole pari ase, before baptis ami khan pap kura bi pap ase, bia kam kura, galti kam kura ki ase etu pap ase. Aro janibole karne aro bi ekta mohan Acts chapter 22 verse 6 following na, 6 following. Tate sabo, hoile bi moi tate para verse 16 etu olai na koa ase. Tate eneka koi na ase, Paul logote koa ase, kile rukhibo, uthibi aro baptisma lobi aro pap sob sapha kuri lobi na, eneka koi na ase. Etu mane Paul tu koile mane tai bishi bia manu ekta thakise, Christian manu ke dukh dia laga, Christian manu ke mara laga, tai ekdam bia manu ekta thakise. First te tai la naam tu Saul thakise na, Saul thakise. Isor para tai ke ketia matise, etu piche tai ke Paul koina Isor para dia laga naam ase de. Tai bishi bia manu thaka laga ase. To eneka thaka time te tai ke Isor para tai ke patha laga kotha ase. Etu Isor laga servant ekta, etu Paul osor te pathaise, tai dukh pai na thaka time te, kile rukhibo, uthibi aro baptisma lobi aro pap sapha kuri lobi. Etu mane Saul bi tai baptisma naloi na thakise, tai laga pap to bishi hoi jaise, etu karne Isor para tai ke koa laga ase, pap sapha kuri lobi, baptisma loi lobi, eneka koise. To etu time te ami khan janibole pari ase, before baptis galti kam kura, etu chor kura, nohole bia kam kura, sob to pap ase. Etu karne youth khan, especially kunba para, "Ami baptisma loa nai, eku nohoi, modu khaile bi, bia kam kurile bi, chakra kurile bi, nohole ki ki kurile bi, eku nohoi, pap nohoi," eneka bhabna nokuribi. Isor para ami khan ke dunia te pathai kena, apuni moi ketia bia aro bhal to jani jaise, etu din para apuni bia kam kurile bia, bhal kam kurile bhal, Isor para hisab kurina rakhi ase. Etu karne baptisma naloile bi apuni moi bia kam te thakise koile pap ase. Eku najana bacha khan nimite pap nohoi, hoile bi apuni moi ketia jani loise bia bhal, etu jana laga din, etu khonda aro etu laga second te pap ase. Etu karne baptisma naloa agete pap kura bi pap ase. Etu karne yate bishi manu Saul, Paul bi toh koile tai baptisma naloi na thakise, tai la pap bishi thaka karne baptisma loi lobi aro khemai kuri lobi, eneka sapha kuri lobi pap toh koi ase. Aro moi etu kobole mon ase, baptisma toh kile loi ami khan na? Ami khan ene moi loa laga time te bi, moi bi eku najane baptisma loa bi, yat toh yat ase, pani te halise eneka, hoile bi Isor logote pratna kuri bi napare, aro Isor la kotha bi eku bi nabuji, aro nijor laga Isor ke surrender kuri laga, nijor la mon te eku decision bi thaka nai, baptisma sadi khan para loi ase, time pongchi kena busti phale toh ekta level te eneka loi loise. Etu karne asol toh yate baptisma loa according to Bible hisab te koile, nijor laga mon ghurai kena, ami pap te thakise, aji para moi pap te nathakibo koina, nijor para submit kuri kena Isor logote, nichu la pap to dholai lobo, aro next etu din pra ami pap kam nokuribo de koina Isor ke surrender kurina nichu laga life dedicate kurina eninka loa laga ekta ase. Hoile bi ami khan ketia bishi laga society te sabo, ami khan laga Christian manu ke saise koile baptisma lobo, loi kena aro same pap kam kuribo, bia kam kuribo, youth khan eninka bishi thake. Etu pra baptisma loa tu koile nichu bishi bhabana kuri kena ki karne loise, ki nimite moi lobole ase, etu bishi bhabana kuribo lage. Etu karne before baptism also sin ase, aro after baptism also pap kurise koile etu toh pap ase. Etu karne ekdam hoshiar kuribo lage, aro especially pap to koile baptisma loa piche te nakuribole try kuribo lage. Aro etu to koile ami khan khali baptisma loise, etu pra moikhan laga jivan safe hobo, sorgo te jabo, eninka nohoi. Etu karne bishi important ase, mon change hoi kena, notun ekta hoi kena, moi purana niyom bia thakishe, ami la adat bia thakishe, Isor ke najani na thakishe, etu sob aji moi la baptism te ami dholai di ase, Isor la khun pra, aro aji pra loi kena moi bhal ekta Isor laga servant ekta hobo, aro Isor laga kotha mane ekta hobo, ami laga letra kam, bia kam sob to, bia adat to chari dishe koina, nichu eninka hi submit kurina lobo lage baptism to, eninka hole blessing pabo. Etu sat sat Povitro Atma Isor pra kam, Povitro Atma pra kam kuribo de. Nohoi kena age te koa nisna khushi khushi nichu la bhabna nisna same rasta te bia baptisma loise aro bia kam hi kurise koile Isor tate aro double bia pa to etu ase. Etu karne baptisma bi ami khan baptism loa bi bishi bhabana kuri kena nichu la mon te kotha kura time te eninka loile bishi blessing hobo koina aji la question logote answer etu terai di ase. Before baptism pap ase, aro baptism loa piche te pap kura bi aro bishi etu bi bia ase, pap ase. Etu karne pap nakuribi, baptisma naloi na thaka khan bi ekdam Isor logote biswas kurina pratna kurina thakibi, aro pap kam nakuribi de koina etu koi ase. Isor pra to ami khan ke bia bhal jana din pra suru ami khan to pap kura laga ase, pap ase, etu karne ki hoile bi pap ase de koina etu koi ase. So thank you, God bless you all, see you in the next video, bye bye.